Buontare, buontare. Contento di stare un biamo assunto con Bosonan per noi conversare un tiki, specialmente riba Boson di Reci, non come Bosan ting di parte di lavoro. Oggi mi devo parlare di un topico con l'ultimo giorno, Miami è differente di acercarmi, e se è una pensione di un trato, con e se è in casa di un altro. Non sa che per ottenere un trato di governo, din ela mata bisa ku orbe ye edat di 60 ai tava ta 60 awa ke ela subi bota bin na re marke pa ba ku pinchon ela bira awa ke 65 pero din sector priva si e nota in case a dembo seo of din kalke arreglo ku e compania tin ku orbe ye ga e ke se dat bota ba ku pinchon e doni di trabo ora bo ye ga 60 62 ai lo ke Miami e ultimo dia ku ena ku tin 62 ai ku e doni bisanan ku ya dor ku na ye ga ne dat di ba ku pension na lo ba ku pension to si aya sen santia si aya nada ku ta completamente robes falso nota sine ora un trado ku ta trado in sector priva ye ga 62 ai si no ti nada butat de nan se a o of de un arreglo di trabo ku nan tin ke e doni un convenio con un stop di tra e dove di trabo mi si pidi un permit pa kita na na departamento di labor e trado tabina remarke penso objections termen paga depende quanto anni tinta tra ma ne ma ya explica un via acaba de nos arreglo di lei eta articolo 16 5i cuta di un ai pa 5 of menos ta un luna di 5 ai pa 10 of menos ta 2 luna di 10 pa 5 of menos ta 3 luna e di 5 ai ba arriba ta 4 luna che se ta en sera bo observen e se ta el luna que doy di trabajo bisavo entrante tal dia bo nota tra mas e poi si 2 cos e po pagabo el luni of e po lagabo traha el luna e of el luna nang e che men mesun cos ko bosen santia ta denos lance for order in santia articolo 2 inciso 2 ku ta bisa di un ai pa 10 botanya un siman di placa pa cada ai di 10 ai pa 20 ai botanya un siman e un quarto un siman un quarto sen pa cada ai anto riba 20 ai botanya 2 siman di placa que men bonotanya fena comienzo 2 siman ni fena comienzo un siman un quarto pero pa cada 10 ai tabin cambio nan que men de un pa 10 un siman pa cada ai de 10 pa 20 un siman un quarto pa cada ai anto 20 ai ba riba ta 2 siman kimike bisi que sei si botin 4 ai e 7 luna, eta bira 5 ai. Si botin 4 ai, 30 dia, of 20, 29 dia, 4 ai, 5 luna, 29 dia, eta keda 4 ai. Que ven 5 luna e algo, no te bira 1 ai. 6 ai e 1 segundo, si te bira 1 ai. Te bira 1 ai completo. Que ven pa cada 6 ai, bota bina remarque pa 1 ai. Que men si botin 10 ai, 6 luna, ku 2 dia, eta bira 1 ai. Que men, pa cada 6 luna, eta bira 1 ai. Tambe, e problematik, que don eta bisa, e trado, ku nanta ki tefe trabo, anto, dor ka lega na pension, e nota en sensantia, nota correcto, e trado tin reakti en su sensantia, pa sombra, lei ta bisa si. Hopi be, a sindicato, ta regla yen cos van basa denanciaonan pero siempre y cuando este bisabu ese o no me se va empujna con nos leinan de labor que me que bis que sei si nos leinan de bisabu de si mi que vacancia regling gestión 49 artículo 1 no artículo 2 este bisabu si un ende tra un ay largo non compañía pemi es un doño, e tiene reacción ya,
tengo triplica e día que le trago tres. ¿Quién me que me indique ahí? Un año que te trae 5 días por semana, 3 días te vira 5 días, que te trae 4 días por semana, te vira 2 días, que te trae 3 días por semana, te vira 9 días por año, que te trae 2 días por semana, te vira 6 días por año. Si te trae 6 días por semana, te queda 5 días, pasó no se le te vira 15 werkdagen. Que me entabira, si te trae 6 días, no te vira 6 días, 3 que te vira 18, te vira no, 5, te queda 5 días. Que me dense ao bom bom bise ende bota tra um sima bota em dias 2 dias também mas tende sei e não tem dias 2 dias não por tampouco maneira o que tu tem saco nos mínimo lonta 723 bota diz digo bota paga ende 780 tampouco não por que men dense ao anque bom bote dense se ao está contra de nos leinam também cubo la gente firma um contrato é bem com um arbeis sobre incomes um contrato de trabalho Kutnya kos tay buta din je, kuta konte din os leinang, westa bisa eta nitag, eta nulo, eno ting valor, pasu buta bay konte din os leinang. Kemen, tamen sun kos, leita bisa, si bo pasa din luz kora, enta bisa kwanto bia, si bo pasa un bia, of shen bia, tur bia ko pasa, eto infraksyon. Kemen leinta bay kon, pasu ta promi bia ko siya ira pasa din luz kora, onsa kay duro fengo, no, lein kono se koi. Lein kono se, eta waru aplika pa sombra, ma yege bisa bi bia, mi te pasa de buque de ley nota social a meta social como mi te pago un camino me te trito un juice a fue ice cream pero ley no conoce coi si ley visa ta x candidati of sang de bull botín un paga of x candidat botín un ser botín un base rapa cierto delito te exceta que ta word aplica pero si no es bien back tocando ya en anco ahí llega edad de pinchón a mí conoce o pienso que piensa que mi también kunang kira drente din un arreglo de pensión kunang anto hobby bia ke don itra bota sin nan ke sake observation termina fo wak si un endi llega 60 62 65 66 ain bosa dis di termina e relación itra bo pero sigue kende a base di acuerdo con un contrato ta posible en etra 30 ain pavo bota bise bosa angelo baye ke boda pensión ya mi que babo bota pi hace dos cosas pasi bo pidi nos na SOA na departamento de anslag zaken permit pa kitende bota motivati como que kitende anto después bo que hende bo san 2-0 acuerdo de trabajo novo ende comenzar na 0 hora y cubo un año 2 años ta queda na abo pero bo tengo waxi kiko nos leinan ta encerra con mi bebe ende e no porque da tarde su vida para contrato como tampoco bo tengo aplicar ley pa con e y bo que da firma con e esta boleta de servicio permanente pero tabo me servisa el ende que mi que petra pa mi one of those same as esta cadena abon un ta ay pa bisabo cuanto ay bo que petra pa bo pero nota sina oyente dan cubo llega edad de 62 años con donde que tabo sin nada pa son de esa boya que voy dar de pensión cabo entonces nunca me den ley me entope sei pa sector privado si vos quieres votar de día, puedes decir ahí. Basta, vos curva te pide. Y donde te voy a meter de día, vos te quedas atrás. Por sombra, ese está normal. Si no, si mira, fue tierra en ahí, ahora vos miras la televisión, está ahí, en el, vos te miras que tiene edad en casa, pero ainda no está ocupada, cierto, funciona. Que ven, esta cuenta para nosotros que no también. Que ven, esa es una advertencia, pero donde hay trabajo, que nos leen ante ahí, nos está aplicando, mi que visa den mes roce no sin 7 luna ta den combinación romana no está base tour elenante no está base pa aplicar tour elenan que ven a pie de la letra no está by word aquí pa doy di trabonan aplicar elenan ku tin pa proteja e trado no porta sina pasó romano está a más o pequeño no está en tour día no está te sina también estoy controla negocian con no tengo un cantor. Para sombra, ahora para establecer un negocio en el caso, vamos a hacer un sitio para sombra. Nos controlamos también controlar que en verdad bota en nada para sonar. Para un negocio, vamos a hacer un permit de campo de copandal. Vamos a hacer un permit de dienes económicos de zaken, para sombra, vamos a hacer un vestaje en verhuizing. Vamos a hacer de SOA.
Bom, este un arbeidsregister, que men un registration pa bo registra bo tradonan. E di quater, bom, este un crep nummer de Elon Sontvanger. Ese de quater, cosa básico que podemos ter. Que men ta imposible, me ta comenzar con una hiera, pa quem va detrás, pa fulano de tal. Quanto hay va detrás, tanto hay. Londa bo cantor da noso de cantor. Mestre tin cantor, humano. Mestre tin cantor. Último, yes pico ahí, mi cuello yes cuatro ahí, nan a negligia, nan a lubida, arriba e trado que ta produci pa economía na corsa o drei. E trado ta waru trata como si fuera un cativo, e trado ta waru trata como ta un enemigo ta despesco, el ayuda engrandece doño, paso ese tambe, mi quepa turende wakbon, va comenzar na chiqui, ku poco ende, bozantura crece, vira grande que no goji, pero de repente, é donde está começando a humilhar, é sunanco, ayudé, para riba pia, então me dá uma coisa aí, hopi, pero hopi, hopi triste, hopi, ainda comigo, a conversar com ele, na começar que donde trabalho, ouro não está de nada, a work é donde, a lanta para, está buscando outro ende, botando um jefe, está não tendo sinhê, uac, Romano, me quepa você como de um coisa bom claro, Deus tem buque que está escrevendo por injustiça de nje. De turende. Incluso me também. Turcos estão com nós assim. Com nota sua vontade, está escrevendo o buque. Especial tempo para onde ele trabalhou, você não ultrajar, você tradona. Trata você tradona justo. Está botando a palavra de santo de Deus, de Bíblia, está botando a ideia. Mas não consegue governante, não. Esta visa bozo, no tuma sembo y mesa, pasó sembo y mesa, esta ciega gobernante. Esta botada en las palabras, santo. Anto, es aquí un mensaje para doña y trabajo. Abre bota doño, mañana bota ciudadano, para sombra, hobby via, cosa bem malo, no goza fracasar, va a batir bancarrota. ¿Vas a lona bota un back? O, ¿vas a quem bota todo back de encaya? Esta doco bota trata injusto ahí. E tradou que aí com caminho, não tem seu valor mais, a sombra, botar uma pia, botar correr de um cajipim, agora que botar correr de um Audi, um BMW, um Volvo, um Jaguar. E tradou aí, ajudava a chegar até caminho botar aí. Para mim, botar para viva, de um barrio tranquilo, agora que botar viva, cante a mão, botar um iate. De repente, botar pensa, botar mais que o turende, não é verdade. Não está que igual como gente. Talvez você tenha economicamente mais melhor para a copia gente. Mas um coisa assim, está contando para nós tur. Morto. Nós tur também mesmo um caminho. Mesmo um caminho. Então, para a sombra, há mais tanto placa. Anque não derá, não cai, morre de diamante, de ouro, mesmo um bicho está comendo os dois. Então, está assim, muito bizar. É tradou com a ajuda para a pia. Trate justo. Me está injusto, mas não está para a senhora, que tem 40 anos, está ganhando mínimo um loan. Mas tem coisa que está great. A mim está com pouco gai, pouco dia, que estava atrás de um supermarket, tem 25 anos atrás, mínimo um loan. Aí é um momento que o governo também me disse, guac nos tradonam. Começar a botar loan tabel. Botar um loan tabel, assim, que nos tradonam também por beneficiar a FG. Quimicamente, que sei. O governo introduziu um loan tabel. Lá que nós vimos agora que nós vimos um loan tabel. Se não tiver, vamos ir, já me está 1370 euros, me quer saber. Segundo mim, lá que nós vimos que 1370 euros. Sim. Então, a mim também que o governo me sabe que assina um loan tabel que também se traduz. O que passa aqui? Dem 10 anos, para o bairro de Landi, lá que nós vimos 1000 florins. Of 1200 florins. Que hora que vai um bordeling? Quem é que vem com o bordeling? Botar um funcionário que se prega. O que é um funcionário que se prega? Januário, fevereiro, botão e tamabo. E depois sabe, Palucho, Soraida. Botar aí, há certo tarefa para boa assim. Botar aí, 10 pedacos para boa assim. E promessa 6 lunas aqui. Botar que cumprir com não. Depois, você bolar um funcionário que espera que é de 6 lunas, está evaluado o WAC, vai cumprir com 8 ou 7. Ou não chega em novembro, vai ter um bordelho que espera. O que é o bordelho que espera? É o bordelho que espera que significa nós dois, é acordo que nós temos que ter aí,
awak nu tebang formalisana awak ba kompliku nang kuba kompliku nang eta eta satisfejo pe doni di trabou bota en 150 elu di opslag kemen bota motiva bota donan bota mira ku nan nan ta produsi mas bota mira ku ladronisia ta stop of badembo dembo empresa bota mira ku absentismo AO tambe ta ba bota mira ku ende nan ta produsi mas bota mira ku ting no manenta nan ta bisa arbeisvreuto ke me enan riba plataforma di trabou ta hopi mas contento anto bota mira ku bo companhia ta florescer turin ta florescer abo bo tradonan pa sombra bota recompensanan ku algo wat e tradou cubo bo sandosa dentro de un convenio ku otro ku eta tra 8 horas pa dia bota pagé X montante. E se não tem ficar, bota se um favor. Não. Bota um dros adentro de um convênio de trabalho. Esse é o primeiro artículo de nosso book de lei, e Burgerwet Book 7A, artículo 1, 16, 16, 13A. Esse é o primeiro artículo que está começando. Né? Boca de um de trabalho está dentro de um acordo, um arreglo de trabalho. Cu, bota exercer. X trabou, eta pagabo X montante pa un din si mamas, pa quincena, pa luna, numero, que me bota un salario. No te imbuta que tanabu algo. Manete inciato, no gosto, no me comprende, ora tra dono entra, non tan eble que saldinci, non tengo que cos de reaki. Es ente convenio. Cada ene que tra overtime, ta pa beneficia fije. A mi conoce, ma tende tan me disiato, ma caminda nan, Kutabi sa etradonan, si bota 10 horas, pero 7 horas de overtime, solamente pagado. E costa contra nos lei. Anto, nos ta base, wak pa formando a lei nan, pa bingo sanción, pa doi nan di trabou. Si pa somita, ita inusto, un trado, ta tra overtime, abo ta dunel, lo que abo ita bon. No, asiento pa ita en convenio. Carbon, es más, nos lei nan ta bisa, no? Si un trado ta 10 horas consecutivo, que identifica, ita 8 horas, plus 2 horas de overtime, e me sai un comida caliente. Ah, ma como andete ting, negocio nan, supermercado nan, ora tra dotra 8 ore, mi ta coi de casa que ma como di Albert Heijn, e tra dotra stop tra 8 ore, pero tu che te mi tari 9. No, e la tra 8 ore tu stop tu bai. E ting bai. Off, se queda, ma tu paghi overtime. Ti hopi, camminare umano tra donna tra 12 ore, não te paga na overtime, te paga na hora normal. Não. E tradou a bintra. Ela cumpre com suas 8 horas cubo. Tudo o que cubre arriba não também overtime. Porque eu paguei overtime. Então, me pode garantizar, você não me diz o pueblo, que o time de controle que nós instalamos em januari, o time está em casa, mas nós vamos funcionar de maneira que você está. Nós também controlamos a toda máquina, tudo o que é injustiça, que nós podemos fazer na área de 1929, bem arriba, então agora o comitê contra nós tradona. Hopi, pero injustiça. Ah? Injustiça, então agora o comitê. Então, essa duela para atender com, agora nós chegamos, nós estamos para outros, está 10, 15, 20 anos passados, tudo costa está great, de repente, costa como sabe malo minta e trado ejemplar más pavo botingo botamos un banda botingo humillame botingo gritame hasta ofender palabra malo entonces trado tengo soportar ese carbón hoy viene a soportar persona de una familia nantin casa nantin you nanta tolera nanta soportar nanta aguanta mi que punta hoy entran cuánto tiempo bota querer un ende porque te soportaba un insulto pa sombra e te atrapaba. Uac, un favor bota si. E te atrapaba, bota pagué lo que merece. Anto mitaña, nos de Corsou está donando mucho tica atención na tradona. Bobo, sambo bisa, de nos campaña, nos avisa que no está así, lo máximo no está, uac, está bueno ese treino como Sakuri, pa bambuta tour e departamento de gobierno en place. Mi tengo visto así, con hope orgullo, ton team, hope grande, nos tiene ahora aquí para ejercer trabajo. Mi puedo visto que un team que está operando
Hopi, junto com a DSTI, encabeçada para o senhor Martes. Botanha SOA, encabeçada para o senhor Mateu. Botanha SB, encabeçada para a senhora Gomes. Botanha BAP, senhor Pichardo. Nós temos 10, da senhora Turei. Nós temos time que está fazendo o máximo. Nós temos GGD, botanha senhor Offerman. Nós temos SKS, botanha Miner Sambo. Nós temos Duana, botanha senhor Scope. Nós temos imigração. Está senhor De Castro, me quer dizer assim? Senhor De Castro. Que men, Romano, nós um time, nós um time, nós um time forte, um time responsável, um time de gente que ganha e um time que é sério, que tem um coração no peito. Então, te sei, nós temos ser humano. De parte de Açoi, batanha a mim também, senhor Provence, e senhor Ellensburg, está aí com a gente, também nós estamos aí com a senhora Francisca, nós estamos. Para nós lá, que men, nós está zero beza, maneira me avisa anteriormente, acaba, nós está tendo reunião com o senhor fiscal Scope, 12 semanas passadas, com nós traz a verbalan, que nós temos assim, para a verbalan chegar no Obumbar Ministério e para cobrar o mano. Nós está beza, está cobrando, então, de mês ou semi que avisa, aí chega a cobrar roupa e verbal, mas o que passa, dor com nós, não está muito costando de um corante, para medio não mira, que me não quero, como se fosse nada, não está passando. Em verdade, é coisa que eu cobrar, oiente não. Não está cobra, não está zero beijo, não está tra para bem-estar de nosso povo. Não está visa, não está tolerar. Não está tolerar, não se é química que vem com tolerar. Lá que nós visa, não chega na boca de trabalho, bote um book que não está up to date. Não está dando chance para pagar, para o regler. Aí chega, é luna que tá tem botinho um semana sem drag sem SVB, botinho paga SVB, botinho paga BAP, que men, nós também queremos, nós também queremos em place, que nem momento aí também sabe o que tem custo para fazer, porque nós estamos bem flexíveis, pero nós não tá tolerando nada que tá ilegal, Romano. Não bem visto, nós estamos, ele bem com JAP, então tem nada de Ásia, também vizinha, ele bem sinta WAC, WAC, gente ilegal em um país, não, é tá ilegal. É ilegal, não está contribuindo com net nada. Nós não está contra de estrangeiro em nosso país. Que país não comandei, nós bom. Nós não está contra de estrangeiro, nós está contra de ilegalidade, mesmo coisa que o mundo está brinquedo, nós também está brinquedo. Ou se chega na boca de trabalho com o nosso time, se você tem que estar traco, está ilegal, sorry. Você tem que sentir a consequência não com o bem papo. Pero, nós está visa de mesmo ou seja, tudo o que não cubo por aqui atrás, na BAPTI, SBTI, DSTI, e DSTI também, bom, mas se não tivesse que fazer, esse também, DSTI, tomei roupa na sério, para somos impossível, porque estava no negócio, então, não tivesse que fazer, bom, mas se não tivesse que fazer. Mas nem uma vez agora, tem roupa no negócio, há se tradona, não nem onde o cantor está queda. Então, a passa de minha mente, se um tradou para o bisabo, e não sabe onde o cantor está queda, em saque está segurando a SBTI. Em saque, me tenho seguro que doi não está paga BAP tampouco. Esse é doi não está paga nenhum. É o que não quer fazer tradução, nem AOV, nem nada. E não está doi na instância, não concerne esse aí. Passou uma fora, não tem um negócio. Que tradução, passou hora, me disse, não, bom, como é que está bem? Não está bem, é doi de 23. Então, é coste mais preta, se é doi, mira um telefone, que não conhece, não está aqui. Que me rumanan, nos me se buta ordo ribe país aquí pa e tradó con nosa salipé sintieco en verdad nantin un tim kuteipanan. Anto de, también mi que visa tradó no kwa ina de un problema. Bosan po bin, direct si arbezaka na ap na gebou, pi na ebou nan, bosan nan lo atende boso caso. Que me, no quede sin bini, tu rende. Quando tem problema de trabalho de uma outra maneira, bini, se não me se pagar, vou observar também. Ou tá problema botinho, quando vou dar um trabalho, não quer pagar. Bini, não, lá que não handle o assunto, papo. Para sombra, é o que tem,
passare in avanguardia di voi. In tutto ambito, un punto più importante, mi scusi, che visa, oiente, no? Ora voglio un po' di sono qua, no? Non c'è un departamento che ha una veiligheid inspection. Chi veiligheid inspection sta? Veiligheid inspection sta controllando specialmente edifici, non con andare in costruzione, cammina, non la cabeza con un cammina, che lo gata safety. Tapi den tipo cosa sino hoy bien no está muy con GGD para que el lugar de brandveiligheid que tiene turcos en place que ven si voy en desgracia en el trabajo llama 434-0400 pide para un veiligheid inspector nan para nan vine nan y nan tra ata era porta aqui. Que men não querer sim bini para qualquer informação que vou mester tocante de labor, qualquer coisa que você sa tocante de vacância, tocante de você sentia, tocante de observação, tocante de você pensão ou para trás, se mister traz uma carta para bom advogado pro deio para sombra você entra muito alto, também não está ajudado que sei. Anto vini libremente. Basta cu puntra brother, cu sister, cu prima, cu no conoce materia, pa sombra. Ende cu no sano, no po explicavo, pa so, e tingane si, often be oente visavo un cos, cu no ta quad at all, but ta bin, si, pero ma trape ende, tingu nami, shemilelu, no ta verdad. Si botin reactiva shemilelu, ba tan shemilelu, pero si botin reactiva, milelu, tan ba tan mil florin. Pa so, tingu be en, anto comprende, para sombra está cierto cosa e costa va en fase no está tra basa según el ley de nos burger white book book 7A e de nuestro actor costan cutenca cuta cuta regardanos leinan esta tanto pe don de trabajo para información como e trado para sombra para último tiempo puede tener costa va malo pero no trado de pensar ahora nada pide para escribir un cardón slag no escribir cardón slag si vos tenés un contrato que don de trabajo e contato a partir di dicembre e dono di trabocchi che da fete voi tavo te voro per educare per sombra con non tante cose non tante potete dire scatto plechtige se è voto tra anto avo chi per contratto e dono di reato che bravo un but tante sono cose che avo tante tra se dono chi per contratto che avo e tengo si che pagavo che mi rumanan se vuoi anche informazione vuoi anche sa come cosa in casa di un altro vino al departamento di arbeggio sociale zaken vuoi anche ampio esplicazione Kiko botin quasi, Kiko botin quasi, un cosme che vi san, tene paciencia che consulente non posso, ta hopi ne ta bin, ta hopi rapporta me se waru traha, che men, e po duro un tiki, però non ti aiutavo si, pa information sempre, non ti clapa, donavo information, e mi te pisa sempre, si bo sinti, cu na nota tau mene me se ta, anto, Bonota contento, sempre quando bobo bin na piso 5 arriva, botanha a mi Provence cu senhor Ellensburg. No sta wak lo que nan explicabo botanha cu noto correcto e sempre quando nos bobe backseco consulente nan andande se no sta intercambia cu nan pa botende con costa in cada outro passou mi que bise saki. No sta trapa departamento di governo. Si nos mira un caso conosco mira como não te vai ganhar, nós não te lagabo vai, nós não te donai para o governo de perder o sen. Pero não curi vai ser com abogado, e se te pisau, oh, me tem um buraco chiquito, anche se água da perder, para o te cobre, te cobrava, meu irmão. Cobre, te cobrava, para o gasta, para o placa. Tá, para ser bem seca nós, toma informação, toma second opinion, e não, para o saca boa conclusão. Para o amigo te pisa sempre, a mim, o há com caso, como mira, com a casa aqui, bota perder mi nota la gaba de una aventura begas bo placa y gobierno tampoco nota nabu sen pa nan mes basadi bana urista nan mira fe delantago de per caso que men romanan eso we tipo bosan eso we tipo de una bosan información sorry no ste sempre quando di jaluna teku jawebs e consulente nante pa tendebu pa escuchabu e
na momento que botin com um advogado, lo botin botan advogado. Pero assunto de advogado, corbo não tá boso. Tem mais sendo que tá bini, mané me que bisa acaba. Assunto não de labor so. Tá na apna, pero tu lo que te encerra caso na de social maneira divórcio, cu alimentasi, alimentação, pa criamente you, tá den e barrio e bam e casi barrio que tá mais seca de barrio. Se você vive na privada, se você na privada, se você vive na com aspecto, se você de punda, assim, se você vive na montanha, Santa Rosa, se você de Santa Rosa, que men, romanam, tacina, está em cada outro para facilitar. Não se chegando, nos hora, Jair, me chamo você, danke para escuchar, e com Deus vindo, se não você, pode saber a ti, para dar você toda sorte de informação, que você quer saber, e não está abrindo todo dia no Departamento de Arbeidos Sociais na APNA já, para dar uma tudo sobre a informação que você tem que ter. Danke para escutar-me e uma feliz noite.